alaykum, húrmetli áziz miymanlar. Assalawma alaykum, húrmetli nuraniy apalarımız. Assalawma alaykum, húrmetli ájapalarımız, jeńgelerimiz. Assalawma alaykum, húrmetli keleshegimiz bolǵan áziz jaslar. Bársheńizdi, minekey, xabarıńız bar, 30-iyun pútkil Ózbekstan boyınsha Jaslar kúni dep belgilengen edi. Hám de, minekey, usı múnásibet penen ájayıp koncert baǵdarlamaları shólkemlestirilgen. Álbette, hár jılı sizlerden bul koncert ótpey qalmay atırıptı, ya, durıs pa? Bıyıl negedur tım-tırıs ǵo dep joytıp atırǵanlar bolsa, bıyıl kesh bolsa da, eń birinshi bolıp usı Shımbay rayonı aymaǵında birinshi bolıp sizlerdiń aymaǵıńızda baslanıp atır. Yaǵnıy aytqanda, Taqjap awıl puqaralar jıyını aymaǵında Jaslar kúni múnásibeti menen Jaslar aylıǵı sheńberinde ótkerilip atırǵan jaslarımızǵa arnalǵan ájayıp shou-koncert baǵdarlamamızǵa bárshe kelgen miymanlar, xosh kelipsizler deymiz. Qız kóp otqan qusaydı, adam kóp qusaydı dep oylaytın qılıp, hár qosıq tamam bolǵanda jaqsılap shapalaq urıp, jas-jas jeńgeler bolsa bir qıshqırıp, ya, baqırıp, ne, hámme hayran qalsın da. Durıs emes pe, ya? Qızıq koncert bolıp atır eken dep. Ar jaqta júrgen jaslar bolsa da berman-berman jaqınlayıq, aǵayinler. Mına bir túrli eken, bir onlaǵan adamǵa koncert qoyǵan hám, ya? Bul jılda kóp bolatın edi ǵoy, bıyıl ne, hámme Qazaqstanǵa ketip qalǵan joq pa? Ha, endi kele me? Mal-haldı jayǵastırıp, asıqpay, ya? Birewler paxta otap atır, aytıp, birewler júweri otap atır, sonı bolıp, asıqpay keleyin dep atqan ǵoy, ya? Endi qaydan bileyin, sizler erterek baslań degenge bizler baslap jiberdik. Olar kelemen degenshe tamamlap tastamaymız ba? Diskotekaǵa deyin keledi ǵoy, ya? Ele izinde diskoteka boladı. Al, demek, dawam etemiz. Jáne de usı sizlerdiń ózlerińizdiń perzentlerińiz, yaǵnıy aytqanda, usı mádeniyat orayında tálim alıp atırǵan ájayıp kishkene bir talantlı qızlarımız bar. Bul qızlar negizinde bul jerde ayaq oyın dógeregi joq, biraq sonda da ózleri sol ayaq oyınǵa qızıǵıp, negizinde súwret dógeregine keledi deydi, biraq sol ayaq oyından ózleri qosımsha úyrengen hám búgin usı ata-analarımızdıń aldında, usı awıllas apalarımızdıń aldında ózlerimizdiń bir ájayıp ónerimizdi kórseteyik dep atır. Demek, sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız astında usı mádeniyat orayında tálim alıp atırǵan sizlerdiń perzentlerińiz, kishkene qızlarımızdı saxnamızǵa mirát etemiz. Marhamat! Qolında taraq ayna bar, sulıwlıq tek ayda bar, aydan sulıw qayda bar? Haw, haw, haw. Ǵárezsizlik gúlleri, qaraqalpaq qızları. Aq úyde jatqan qızıdım, qolımda tilla júzigim, bul dúnyanıń qızıǵı, haw, haw, haw. Bar nársesi baǵıshlap, qaraqalpaq qızları. Qaladan alǵan oramal, seniń ushın sawǵa, naǵısların soraman, hay, hay, hay. On barmaǵı ónerli, qaraqalpaq qızları. Aq kóylegim orama, naǵısı shiyde qurama, jiydelerde turama, haw, haw, haw. Erkin eldiń sawlatı, qaraqalpaq qızları. On barmaǵı ónerli, qaraqalpaq qızları. Erkin eldiń sawlatı, qaraqalpaq qızları. Qollap-quwatlańız, bayram múbárek! Beliń bawıń sheshilip, asaw attay esinip, alqa oyın kórset, bala, ala jiptey esinip, belińdi bawta. Kerek emes aspa menen tiresiken jaylar, sheńgel qora tandırsız jasarman qalay? Orpań jolı tar kósheler Shımbay qalama, jetpes Parij tońqıyıw Vashingtonda. Orpań jolı tar kósheler Shımbay qalama, jetpes Parij tońqıyıw Vashingtonda. Tuwǵan jerim Shımbayım, xızmetińe men tayın. Kindik qanım tógilgen ana jerim Shımbayım. Hár zamanǵa bir zaman, kúnler óter anadan. Sen de árman eterseń, sol kúnlerge jeterseń. Shetlerinde qum tóselip, Kegeylem shatır. Balalıǵım ılay suw bop aǵıp baratır. Terezede neshe qızlar sırtımnan baǵıp, doslar menen oynap kúlip júrdi Shımbayım. Terezede neshe qızlar sırtımnan baǵıp, doslar menen oynap kúlip júrdi Shımbayım. Tuwǵan jerim Shımbayım, xızmetińe men tayın. Kindik qanım tógilgen ana jerim Shımbayım. Hár zamanda bir zaman, kúnler óter aladan. Sen de árman eterseń, sol kúnlerge jeterseń. Tuwǵan jerim Shımbayım, xızmetińe men tayın. Kindik qanım tógilgen ana jerim Shımbayım. Hár zamanda bir zaman, kúnler óter aladan. Sen de árman eterseń, sol kúnlerge jeterseń. Sen de árman eterseń, sol kúnlerge jeterseń. Bayram jáne bir márte qutlı múbárek bolsın. Raxmet, áziz doslar. Ortaǵa usı bayram keshemizdiń jáne bir shólkemlestiriwshileri desek te boladı, yaǵnıy aytqanda, usı Taǵjap mádeniyat orayı direktorı Gúlayım apamızdı endi shaqırayın dep atırman ǵoy. Shaqıratının bilip qoydıńız ǵoy. Jáne de búgingi bayram keshemizdiń jáne bir shólkemlestiriwshisi, yaǵnıy aytqanda, usı bir talay jaslardı usı jerge jıynawı sebepshi bolǵanı, jaslar jetekshisi, minekey, biziń Bayramjan bar. Húrmetli aǵalar, apalar, xosh kelipsizler. Búgingi bayramlar qutlı múbárek bolsın. Marhamat, usı Taǵjap awılı puqaralar jıyını turǵınların ózlerińizdiń bir jaqsı bayram tileklerińizdi bildirseńiz. Marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, awıllaslar. Mine, búgin sol Taǵjap mádeniyat orayınıń aldında, keshe ózlerińiz xabarıńız bar, Ózbekstan boylap mine jaslar kúni bolıp ótti. Húrmetli Prezidentimiz júdá kóterińki ruwxta bayramǵa qatnasıp, ózi hám kóp sol jaslar haqqında kóp jaqsı sózlerdi, islenip atırǵan jumıslardı, jaslardıń jetiskenligin, keleshekte qanday dárejede bolıp atqanlıǵın, mine, úshinshi renessans dep atırıptı. Sol dáwirdiń jasların aytıp, mine, jaslarǵa kóp jeńilliklerdiń, múmkinshiliklerdiń berilip atırǵanların, mine, Prezidentimiz óziniń sózinde aytıp ótti. Hámmeńiz onıń gúwası shıǵarsız, mine. Jerde usınday jaqsı tádbirlerdiń basında, qasında bolıp, usı jaqsı ótiwine óziniń úlken salmaqlı úlesin qosıp kiyatırǵan apańız. Mine, onıń mına mádeniyat xızmetkerleri, mine, inlerimiz hár dayım sol bayram bir qızıqlı, sonday bir zawıqlı etip ótiwinde ózleriniń bir miynetlerin ayanbay, sol kelip, rayonnıń bir qatar artistleri kelip, mine, koncertlerin berip atırıptı. Mine, bularǵa úlken raxmetler aytamız. Jumıslarında úlken tabıslar bolsın. Sol abıray mártebesi bálent bolıp, sol alǵa qarap órley bersin. Sol bayramlar hámmege qutlı bolsın, húrmetli xalayıq. Sol bayramnan bayramǵa hámme aman-esenlikte jetise bereyik. Bıyıl endi, Quda qálese, Mustaqıllıqtıń 35 jıllıǵı úlken bayram bolıp nıshanlanadı. Hámme baslanıp ketti házir Ózbekstan boylap. Bizler hám, Quda qálese, usı erteń avgust ayında úlken usı jerde Mustaqıllıq bayramın bir úlken toy qılıp ótkizemiz. Niyetlerimiz bar usı jerde, Quda qálese. Ózlerińiz hám gúwası bolıp qatnasasız, Quda qálese. Sol bayramnan bayramǵa aman-esenlikte hámme saw-salamatta jetise bereyik. Bayramlar taǵı márte hámmege qutlı bolsın. Shańaraqlarıńda amanlıq bolsın. El-xalqımız aman bolsın. Mına dáryalarımızda suwlar jaqsı bolıp kelip, mine, Taǵjabımız hám piteyin dep tur, Quda qálese, jetise bereyik. Hámmege qutlı bolsın bayram. Assalawma áleykum, Taǵjap xalqı, awıllaslarım. Búgingi jaslar bayramı hámmeńizge qutlı múbárek bolsın. Jaslar bizlerden de beter baxıtlı bolsın. Bayramnan bayramǵa oynap, kúlip, jetisip júre bereyik. Minekey, aǵamız jaqsı tilekler aytıp atırıptı, jaqsı sizlerge itibarlı sózler aytıp atırıptı. Qudayım Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Minekey, diyqanlarımızdıń terekleri dánge tolıp, bárimiz sol toqshılıqta, amanlıqta, tınıshlıqta, elimiz tınısh bolıp, xalqımız abat bolıp jasay bereyik deymiz. Ne deymiz, minekey, kórissek, usınday jaqsı kúnlerde, bayramlarda bir-birimiz benen kórisip, oynap, kúlip júre bereyik. Kelseńiz, usı mádeniyat sarayımızǵa bárqulla usınday jaqsı kúnlerge, bayramlarǵa kele bergeysizler. Ilayım. Jáne bir márte assalawma áleykum, húrmetli awıl turǵınları, áziz jaslar. 30-iyun jaslar kúni múnásibeti menen búgin máhállemizde bir úlken ilaj ótkerilip atır. Bul ilaj benen, ótken bayramlar menen aymaǵımızdıń bárshe jasların qutlıqlap qalaman shın kewlimnen. Keleshegimiz bolǵan jaslarımızdıń aldımızda aman bolsın. Bizlerge tuwrı jol kórsetetin jas úlkenlerimiz aman bolsın. Hámmeniń shańaraǵına amanlıq tilep qalaman. Elimiz tınısh bolsın, usınday quwanısh kúnler, bayramlar kóp bolsın elimizde. Hámmege bayramlar menen dep qalaman. Raxmet. Salamat bolıń. Minekey, aǵalarımız, apalarımız bir jaqsı tilekler ayttı. Aytılǵan tilekler qabıl bolsın deymiz. Ilayım, hámiyshe usı Taǵjap awıl puqaralar jıyınına kelsek, usınday jaqsı kúnlerge, bayramlarǵa xızmet etiwge kele bergeymiz. Minekey, jańalanıwlar bolıp atır Taǵjapta. Yaǵnıy aytqanda, bir ayqın mısal retinde, minekey, usı jerde balalar baqshasın aytsaq ta boladı, ya. Bul da usı erteńgi kúni keleshegimiz bolǵan kishkene balajanlarımızdıń, jaslarımızdıń bir jaqsı kúnine jumsalatuǵın baqsha bolıp esaplanadı. Minekey, usınday itibardan hesh waqıtta shette qalmaǵaysızlar. Hámiyshe Taǵjapta tek ǵana jaqsı niyetler, usınday jańalanıwlar bola bersin. Bayramlar jáne bir márte bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Bir shapalaq urıp qoyayıq. Raxmet, aǵalar, apalar, mashaqatlı jumıslarıńızda tasqın tabıslar tileymiz. Qosıqlar menen búgingi bayram menen qutlıqlaydı. Palwaniyaz Mámbetnazarov xızmetlerińizde. Bayram múbárek bolsın deymiz, qollap-quwatlap otıramız mine. Tuwǵan jerim, ana jurtım, barar jerim Shımbayımsań. Kebir tartqan topıraǵıńda shapqılatqan Shımbayımsań. Kebir tartqan topıraǵıńda shapqılatqan Shımbayımsań. Jańa erkelettiń, mine búgin men er jettim-aw. Qushaǵıńda erkelettiń, mine búgin men er jettim. Men de seniń bir perzentiń, altın besik Shımbayımsań. Men de seniń bir perzentiń, altın besik Shımbayımsań. Qáne, qollap-quwatlap turamız, bayram múbárek bolsın! Sennen shıqtı qaharmanlar, baqsı-jıraw, kóp danalar. Qazı Máwlik, Aqımbettiń, Ómirbektiń watanısań. Qazı Máwlik, Aqımbettiń, Ómirbektiń watanısań. Miynette záberdes xalqıń, xalqın súygen qaharmanım-aw. Miynette záberdes xalqım, xalqın súygen qaharmanım. Shamırap atı Amangúlim, kózge súrme nur diydarım. Shamırap atı Amangúlim, kózge súrme nur diydarım. Altın besik Shımbayımsań. Dawam ettiremiz jáne de. Jas úlken apalar, keliń. Endi saat baǵana 5:30-nan baslap kelip otırǵan miynetińiz bar, men bir tıypal bergim kelip tur birewińizge. Keliń, birinshi orındı alǵanǵa bir tıypal beremen. Kel, kel, apalar, kele beriń. Kele beriń de, ózimizdiń awıl ǵoy, kele beriń, kel. Kel, awa. Kel, jası úlken apalar, keliń. Kel, bir úshew bolsa da, besew bolsa da, kele beriń. O, mine, arnayı mınanday stolları menen tayarlap atır bayram degendi, kórdińiz be? Keliń, apalar, kel, mine. Ras aytıp atırman, tıypal bar, mine, kele beriń. Kel. Keliń, o, ánekey, úsh apam kiyatır ózi. Kele ber, kel, kel. Keliń, mına apalar, kele beriń, kele beriń, apalar. Keliń, úshew dep ayttım dep toqtap qalmań, besew bolsa da boladı. Keliń. Kel, kel. Kel. Keliń, apalar. Mına kim bar mınaǵan qaraytın? E, tura bersin be? Tura bersin, ya? Awa, áwmet keltirip júre me, usınıń arqasında tıypal utıp ketemiz be házir, sol ǵoy ma? Ustap turıp. Mına apam alıp qaytayın dep ketip baratqan joq pa, áwmet keltiretin bolsa dep? Ramuza apanı hám shaqırayın ba? Ramuza apa da kelsin deydi al. Olam bir tıypal kerek, tandırshıqqa dep júrip edi deydi. Kel, Ramuza apa, keliń. Hár qaysısında, áytewir, bir aqlıq, eki aqlıqtan, ya? Kelinler tandırshıqqa qosıp jibergen ǵoy, bar, apań menen koncertke barıp qayt dep. Ózleri serialdı kórip jatır úyde. Al, demek, húrmetli apalar, xosh kelipsizler. Mine, búgingi bayramlar qutlı, múbárek bolsın deymiz. Endi biz ne ushın sizlerdi shıǵardıq? Sebebi hár jılı men ózim kelip atırman, kórip atırǵan shıǵarsızlar. Ótken jılı kishkene balalarımızdı shıǵarıp aldıq, á? Kishkentay balalarımızǵa sawǵa berdik. Endi usı jıl bir nuraniy apalarımız hám ókpelep ketpesin, usı apalarımız hám, usı aqlıqlardı ákep otırǵan usı apalar ǵo dep bizler sonıń ushın sizlerdi shaqırdıq ortaǵa. Ańsat shárt boladı, ańsat shárt boladı. Yaǵnıy men bir hárip aytaman. Mısalı, eger men A desem, A-dan keletuǵın bir kuplet qosıq yamasa taqmaq, qálegen bir zat aytamız, apa. Bolǵanı, ap-ańsat al. Al, mısalı, A desem, aydınlar, bul kete beredi ǵoy. Sonday qosıqlar, awa, eski qosıqlar, sizler jaqsı bilesiz ǵoy, burınǵı qosıqlardı, ya? He, al, qálegen taqmaq bolsa da boladı. Dım bilmey qalsańız, naqıl aytıp jiberseńiz hám bola beredi. Sizlerge bonus. Kim indemey qalsa, sonıń menen xoshlasıp bara beremiz. Kim eń keyin qalsa, birinshi, ekinshi orınǵa sawǵa bar. Ekinshi orınǵa sháynek, birinshi orınǵa tıypal bar. Demek, tayınbız ba, apa? Kóre bereyik. Qısqa. Ja, biziń Ramuza apamnan sorap qaytayınshı. Shıqpaǵanıń ushın bir hárip aytıń, Ramuza apa, qálegen bir hárip alfavitten. Bilimli bolsın, B. Há, bilimli bolsın, B. A, sizler qosıq tayarlap tura beriń, B-dan keledi. Kettik, al, B-dan baslaymız, apam baslasın, kettik. B. B-dan keletin qosıq pa, qálegen bir zat. Ya. Baralmadım qasıńa, baralmadım qasıńa. Oy, oy. Ya. Mına bir zatlardı óshiriń. Apam qosıqtı umıtıp qaldım dep atır mına bir zatlardan. Mine, ya boladı, apa, eki qatardıń ózi hám jaqsı, молодец. Aha, kettik al, o, baralmadım qasıńa. Aha, al, kettik, apa, bar ma jáne, baralmadım ketip qaldı, basqa. Ya, qosıq emes, men. Bilegi kúshli birdi jıǵadı, bilimi kúshli mıńdı jıǵadı. O, al, naqıl bolsa da bola beredi dep basta aytıp qoydıq qoy endi ózlerimiz, ya. Esap, yaqshı, kettik, apa, bar ma? Joq pa? Úsh sanayman, apa, bir. 10 sanasań hám paydası joq pa? Apa, onda raxmet. Siz benen xoshlasamız. Aman bolıń, aha. Aqlıq alıp shıǵıw kerek edi da, apa, aqlıq degen daw keltiredi ma, qara mınaw. Mınalar turıptı, aha. Apa, kettik, B. Báhár keldi, náwbáhár keldi, nurlı quyash jibetti jerdi, qısqı toqsan náwbeti endi, náwbáhárdey pasılǵa berdi. Átshók quslar shaqırǵanında, sen báhárdi saǵınbadıń ba? Báhár seni saǵınıp keldi, gúlden háykel taǵınıp keldi. Oy, молодец, shapalaq urıp qoyayıqshı. Birden tıypaldı berip jibereyik pe? Bir aylanayıq, á, toqtap turayıq, á. A, mına apam aytatın shıǵar múmkin. Kettik, apa, B. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha deydi al. Ya, durıs qosıq bar ǵoy. Aytıp atqanǵa hayran bolıp atqanman, basqasha, basqasha, ómir basqasha dep. Ha? Ha, B ketti, B ketti, endi B-dan basqa bir hárip. Jáne apalar bolsa. Jańa utılıp shıǵıp ketken apa, aytshı bir hárip. Qanday hárip? S, S. Saǵat degende S ma? Al, kettik. Saǵat degende S deydi al. S-dan keletin qosıq. Apa, qaytadan sizden baslay beremiz al. Kettik al, S. Sayra, duwtarım, sayra. Sayra, duwtarım, sayra, búlbildiń baǵı sınsın. Boldı, apa, sizge eki qatardıń ózi jetedi al. Sonıń menen umıtıp keteyin dep tursız ǵoy házir, ha? Молодец, ketti al. Jáne bar ma? S. Sırlaspaǵan jat elge sırǵam tústi, háw, jar. Oy, молодец. Gúlayım apa, abaylań, mına jaqta háwjarshılar bar eken-aw. Endigiden bılay awıldıń qızların ózim uzataman deydi al. Al, kettik, apa, S. Saylardan sıldırlap aqqanda suwlar, báhár gúbelegin-aw sen be ediń quwǵan? Jáne báhár keldi-aw, júregim tuwlar. Janım-aw, jaǵımlı báhár samalı. Jáne báhár keldi-aw, júregim tuwlar. Janım-aw, jaǵımlı báhár samalı. Oy, raxmet, shapalaq qoyayıq. Bilmeymen, apam báhár jaqsı kóre me negizi, ya? Eki qosıq ketti házir báhár tuwralı, ha? Al, kettik. Ómir basqashadan keyin qanday boladı eken endi, ha? Al, S. Samal bolmasa, shóptiń bası qıymıldamas. Endi ne qılsın, mına? Qosıq aytsaq, mazaqlaydı dep qorqqanıraq naqıl aytıp atır ǵoy. Naqıldı qalay mazaqlaymız endi, ya? Al, yaqshı, ketti al. Al, apalarımız S degen háripti qatırdı. Mına jaslar hám aytsın endi. Bir hárip aytıń al, jaslar. Kettik al. Qanday hárip, ájaba? O. O deydi al. O, awıldıń kempirleri dep bir qosıq shıǵarıp jibershi. Mına jaqtan baslayın ba? Al, kettik. O. O, mına apamnan-aq aytıp kete beremiz, nesi bar, ket. Ya? Yaǵo, bolmaydı ǵo. Bir qosıqtı eki aytqanım jáne báhár tuwralı ma? Kettik al, ayta beriń, sizge boladı, aytıń, aytıń, kettik al. Al, ya? O, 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 o. Ayta beriń, oylarım, aha. Oylarım ılaǵıp, ana say taman, seniń shoq kúlkińdi-aw eslep qaytadan. Kewlimdi terbeltip-aw, nazlı shayqaǵan. Janım-aw, jaǵımlı báhár samalı, kewlimdi terbeltip-aw. Rasıńızdı aytıń, aǵam menen báhárde tanısqan joqsız ba? Báhárde tanıstıq. Apreldiń 20-sında turmısqa shıqtım, maydıń 20-sında toy boldı. Oy, sonday bir zatı bar bunıń báhárge baylanıslı, áytewir. Aylanıp kelip báhár tuwralı aytıp atır al. Молодец, gáp joq apama. Aha, bar ma? O. Oylanbaǵannıń túbi oyran. Mınaw aytıp atır ǵoy, naqıl menen naq epleyin dep atır, aha. Ha, kettik, O. Oqıǵan ozar, oqımaǵan tozar. Al, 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 aha. O, apa. Bar ma? Bir, eki, eki yarım, úsh. Raxmet, apam. Ya, o, bar ma? Oypırmay. Joq. Qashan aytadı eken dep qarap turman, basım Oypırmaymen baslanıp edi. Ya, boladı, молодец. Dedi ǵoy, aha. Ónerlerden bir hárip sorap qaytayıq, Dáwlet aǵa, júr. Kettik al. A, mına ájapalar, aytıń bir hárip, qálegen bir hárip. A, ketip qaldı. Basqa. D, D. D? Ana, dasturxan degende keletuǵın D deydi. Aha. D. Mına jaqtan baslayın ba? Apa, sizden basladı. Kettik ǵoy. Apa, sizden baslayınshı. D. Al, sanayman, úsh sanayman degenshe aytpasańız paydası joq. Bir. Eki. Eki yarım. Ya? Dem bermes degen, dem bermes. bermes degen Ibrayım Yusupovtıń qosıǵı bar edi. Ay, endi aytıw kerek ǵoy, dem bermes. Qaraqalpaqtıń bolǵan jeri dem bermes, dem bermeske hesh bir nama teń kelmes deydi. Al, eki qatar. Deydi, ol qaraqalpaqtıń dep basladıńız ǵo, siz q-dan basladıńız ǵo. Aman bolıń, raxmet. Apa bar ma? Dem bermes. Al, dem bermes ótip ketti, d. Apa, siz aytayın dep tursız, sol, kettik al. D-dan qosıq hesh yadıma túspeydi. Ya, báhár d-dan keletin bolsa, qılısh. Bılay, bılay kóre ber, apa. Aha, naqıl bar ma? Naqıl hám dawısıldı ma? Endi birinshi, ekinshi orındı qalay anıqlaymız? Birewińiz bir zat aytıń endi, uyat. Apa, siz aytıń. Keypaldı alayın dep tursız al. D degen ne, d? Qanday bir doslar tuwralı qosıqlar bolsa da, dúganalar tuwralı qosıqlar bolsa da. Kettik, apa, yadqa keldi, ya? Dúganalar barmısız, amanmısız? Dúganalar barmısız, amanmısız? Ne qan endi sol dúganalar? Barmız dep bir baqırıp jiberiń, dúganalar, he? Molodec, aha, bar ma, kettik, d. Sayra, duwtarım, sayra. Apa, ol s-dan baslanıp atır ǵo. D. Joq pa? Júre beriń. Sayranı qaldıramız onda. Al, demek, aǵayinler, búgingi awılda bolǵan bayramda aktiv qatnasıp, jaqsı-jaqsı qosıqlardı atqarıp, sıylı ekinshi orındı iyelegen apa, atımız kim edi? Qálligúl apama bir qol shapalaq urıp qoysaq bola ma? Raxmet, Qálligúl apa. Aqlıqlar menen ház etip shay iship otırasız, yaqshı ma? Al, demek, búgingi oyınımızdıń pútkilley chempionı, óziniń shaqqanlıǵı menen, epshilligi menen ózi menen shıqqan barlıq qarsılaslardı jeńip, pútkilley chempion atanǵan atımız kim, apa? Náziyra. Náziyra apamızǵa bir qol shapalaq bar ma? Raxmet. Raxmet, apalarımız, bayramlar qutlı, múbárek bolsın. Endi toqtap turıń, asıqpań. Bir awıldı, awıl jasların bir eki awız bayram menen qutlıqlayıq, apa, ya? Marhamat. Minekey, balam, mına Shımbay sovxoz Taqjap APJ nesine kelip, nege jaqsı qosıqlardı, nelerdi, oyınlardı ne qılıp atırsız, sheksiz raxmet sizlerge. Minekey, ellerim, elim, xalqım, minekey, qızlarım, balalarım, aqlıqlarım bári oynap atır, minekey. Kewilleri toq bolıp, kúlkileri jaynap júripti, minekey, ortada oynap, raxmet, Aqquday. Bunnan hám beter hawazıń jańlay bersin. Mına xalqımızdıń mına egip Húrmetli jaslar, búgingi usı bayram ilajına jıynalıp otırǵan barlıq jası úlken, jası kishiler, mına aqsaqallarımız, birinshi mına mádeniyat úyiniń xızmetkerleri, raxmet! Hesh waqıtta hawazıńız talmasın, xalıqtıń xızmetin etiwde sharshamań. Mine, biziń Taqjap awıl puqaralar jıyını aymaǵında mádeniyat sarayınıń salınıwı júdá bir úlken biziń awılımız ushın bir jetiskenlik boldı. Házir hár jılı bayramda usınday bir quwanıshlı túrde, joqarı keypiyatta ótkerip atırmız. Minekey, raxmet aytamız. Mine, aqsaqalımız Maqsım aǵanıń basshılıǵında bıyılǵı jılı usı awılımızda balalarımız ushın baqsha salınıp atırıptı. Mına Shımbay rayonlıq xalıq bilimlendiriw bólimine qaraslı nomeri 7-sanlı mektep tazadan salıp berilip atır, oqıw bólimi. Mine, endi Quda qálese bir-eki aydan keyin pitedi. Balalarımız úydiń qasında baqshaǵa baradı. Mektep oqıwshılarımız jańadan salınǵan mektepke baradı, Quda qálese. Demek, bul da biziń awılımızdıń bir jetiskenligi, tolıp tasıwı deymiz. Bayram hámmege qutlı bolsın. Qudayım bayramlarda, bir quwanıshlı kúnlerde diydar kórisip júriw hámmemizge nesip etsin. Boldı ma? Jańa Bayramnıń aytıp atqanlarınan joq pa? Bayram joq pa onı? Ya? Kel, kelsin deshi, kel, kel, kel. Kel! Kele ǵoy! Raxmet. Kel. Oy, raxmet. Al. Demek, xosh kelipsizler, ájapalar, jeńgeler. Búgingi bayramlar qutlı, múbárek bolsın. 30 jastan tómen bar ma? Ha? Hámmeńiz 30-dan ótip kettińiz be? Onda bizlerdiń bayramımız emes eken ǵoy, a? Qaydan bileyin, 30-tan tómenler bolsa, bayramıńız qutlı bolsın deyjaq edim ǵoy. Al, yaqshı. Demek, mınanday qılamız. Endi sizler menen ańsat qılıp oynay qoyayıq. Barıp kel, shawıp kel dep júrmeymiz, toylardaǵıday qılıp. Ap-ańsat qılıp oynaymız, bir jerde turamız. Men bir san aytaman. Mısalı, men qaraqalpaqshalap bir desem, sizler ekini orıssha aytıwıńız kerek boladı. Eger men birdi orısshalap один desem, sizler ekini qaraqalpaqshalap eki dep aytıwıńız kerek boladı. Kim ayta almay irkilip qalsa, sonıń menen xoshlasıp jibere beremiz, yaqshı ma? Demek, oyınnıń shárti túsinikli me, apa? Há? Al, onda bir. Eki. Toqtap tur, apa, oyınnıń shárti túsinikli ǵoy, ya? Al, kettik, один. Два. Bir desem eki deydi, один desem два deydi ǵoy mınaw. Toqtap turshı, mına jaqtan baslap keleyin, al. Bir. Два. Молодец, aha. Tórt. Пять. O, молодец, aha. Segiz. Восемь. Ya, toqtap turıń, házir qızıq boladı ǵoy. Jaqsılap tayarlanıp tura beriń, ha? Al, kettik, apa, sizden baslaymız, yaqshı ma? Tayınbız ǵoy, anıq, ya? Endi qátelessek, xoshlasamız, al. Kettik, tayın ba? Aha, al, onda один. Два. Aw, men orıssha, siz orıssha bolıp ketti. Toqtap tur, kettik, bir. Два. O, молодец, aha, úsh. Четыре. O, молодец, bes. Kettik, kettik, bir, eki, eki yarım, úsh. Raxmet, apa, siz benen xoshlasamız, júre beriń. Al, kettik, al. Tayınbız ba, ájapa? Ya? Aha, kettik, al, bir. Два. Молодец, úsh. Три. Aha, молодец, четыре. Пять. Aha, молодец, aha. Ekewin qorshap ketti házir. Jáne bir imkan bereyin, ya, sizge, ya? Kettik, al. Один. Два. Mınaw один desem, два dep tura beredi ǵoy. Al, úsh. Четыре. E, молодец, aha, пять. Бес. Toqtap turshı, пять desem bes deydi ǵoy. Aha, kettik, al, bir. Два. O, молодец, aha, три. Tórt. Oho, пять. Altı. Aha, jeti. Восемь. O, toǵız. 10. Молодец! Bir shapalaq urayıqshı. Boladı eken, minekey, a? Aha. Al, kettik. Demek, tayınbız ba? Bir. Два. Oho, три. Четыре. Bes. Bes. Четыре. O, mınaw четыре de jabısıp qaldı ǵoy, aylanıp kelip четыре, четыре dey berdi. Raxmet, siz benen xoshlasamız. Eki ret qáte jiberip qoydıńız. Aha. Al. Siz tayarlanıp aldıńız ba? Kettik, один. Eki. Молодец, три. Tórt. Aha, пять. О, семь. Segiz. Aha, toǵız. Девять. Bir qáte, ya, kel. Ha, oǵan bir qáteni, aha, keshiremiz, yaqshı. Al, bizde úsh qatnasıwshı derlik yarım finalǵa jetip keldi. Endi sizlerdi orıssha, qaraqalpaqsha qılıp qıynamayın, ańsatlastıra qoyayıq, ha? Ap-ańsat qılayıq. Qálegen túrdegi mashınnıń atın aytıp jarısamız, ájapa, yaqshı ma? Boldı, al. Kim mashın ayta almay qalsa, sonıń menen xoшлasa beremiz, ha? Ańsat ǵoy, mashın kóp, ya? Kettik, baslań. Kamaz. Kamaz, aha. Tiko. Nexia. Nexia. Jiguli. Jiguli. Spark. Spark. Молодец, Spark degen legenda, ájapa, aha. Matiz. Matiz. Bir. Toqtap tura almayman, eki. Ya? Kobalt. E, Kobalt, aha. Nexia 3. Nexia 3, aha. Nexia 4. Nexia 4? Mına ózi mashina islep shıǵardı ǵoy birden. Nexia 4 nesi? Tórt joq, ájapa, úshten izge qarap qayt. Bar ma bir? Kobalt. Kobalt aytıldı. Eki. Trekker. Trekker, aha, молодец. Onix. Onix. Kia. Kia. Shinaray. O, Shinaray, aha. Bir. Eki. Jiguli. Jiguli, Jiguli aytılıp ketti. Basqa eki yarım. Úsh. Raxmet, ájapa, siz benen xoshlasamız. Al, bizde eki finalist qaldı. Yaǵnıy, sháynektiń iyesi kim boladı hám de tiypaldıń iyesi kim boladı? Aha. Al, endi mashınnıń atın aytıp boldıq. Mashınnıń qálegen bir jeri, qálegen bir zapchastın aytıp jarısamız. Kete beredi, любой bir zat bolsa boldı. Kettik. Rul. Ruli. Tormoz. Tormoz? Mashın tormozı ma? Qaydan bileyin, mına betińe qarap turıp tormoz dese bir túrli boladı ekenseń. Mına ayttı ǵoy, ábende ruli dep. Ha, tormozı deseyshi, tormozı, ha, tormozı. Aynası. Aynası. Ruchkası. Ha, ruchkası. Balonı. Balonı. Signalı. Signalı. Qapısı. Qapısı. Bir. Sceplina. Hı, sceplina, aha. Bir. Farı. Farı. Shina. Shinası. Shinası. Ballonnıń orısshasın hám jiberip atır. Aha, aha, ketti. Chexol. Chexolı. Polik. Polik. Bir. Art aynası. Art aynası. Metan gaz. Metan gaz, aha. Gaz ballon. Gaz ballon. Qálegeni kete beredi, aha. Parı. Parı. Parı aytıldı ma? Daw bolayın dep atır. Parı aytıldı dep atır. Basqa bir. Eki. Skorost. Skorost, aha. Porshın. Porshın deydi. Kúyewiń motorist emes pe? Porshındı biledi mınaw, aha. Porshın, kettik. Ayna tazlaytın. A, aynań aldında mınanday, mınanday zatı, qullası, eplep túsindirip atır. A, mınanday zatı, aha. Esap, kettik. Bagaj. Bagajı. Kapot. Kapotı. Bir. Zapaska ballon. Zapaska ballon, молодец, aha. Bir. Eki. Kolonkası ma? Ha, ishindegi awa muzıka aytatın. Kolonka. Scepleniyası. Sceplenie aytılıp ketti baǵana. Bir. Eki. Nesi? Sidenyası. Sidenya, aha, aha. Kettik, bar ma? Bir. Eki. Eki yarım. Eki de 75. Úsh. Raxmet. Atıńız kim? Tillaxan. Demek, aǵayinler, búgingi oyınımızda sıylı ekinshi orındı iyelegen Tillaxan kelinińizge bir qol shapalaq urıp qoyayıq, aǵayinler. Raxmet. Al. Jáne de búgingi oyınımızdıń pútkilley chempionı, atımız kim? Húrziya. Húrziya deydi. Ózi menen shıqqan barlıq qarsılaslardı jeńip. Men hayran qaldım, молодец, biraq mınaw mashınnıń atınan hám kóp, mashınnıń zapchasın biledi eken ǵoy mınalar, ya? Shólkemlestirip berip atqan awıl basshımızǵa, Kamaladdin aǵamızǵa úlken raxmet aytamız. Oy, raxmet, salamat bolıń, marhamat. Búgingi jaslar bayramı menen awılımızdaǵı barlıq jaslardı qutlıqlayman. Usınday bayramlar awılımızda kóp bolsın, shólkemlestiriwge, shólkemlestiriwshilerge hámmesine raxmet. Mına biz shıǵardıq apalarımızdı. Endi jas, usı awıldıń kelinleri dep shıǵardıq. Ya, aytajaqpan, awa. Aytajaqpan, awa. Oǵan kele beredi, mınanday dep ayta qoyayın da ma. Endi, aǵayinler, biz sol jas kelinlerdi shaqırǵan waqıtta negizinde nuranıy dep nuranıy emes, jas dep jas emes bir apamız ortaǵa shıǵıp edi jańa. Biraq endi ol apamız mınaw eki ortada deydi ǵoy, eki ortada bolǵanlıǵı sebepli ya jaslardıń arasında bir albıradı ma, bilmey qaldıq. Biraq negedur ol apamız jeńiliw kerek emes edi. Ol apamız negizinde chempion bolıp júrgen apamız deydi. Sol jas úlken apamızdı men sawǵa menen sıylıqlasam, yaǵnıy Gúlistan apamızdı ortamızǵa shaqırayıqshı, aǵayinler, bir shapalaq urayıq. Arnayı ájayıp sawǵamız. Keliń, Gúlistan apa. Al, mına jaslar menen jarısqan tandırshıǵa qıyın eken, apa, ya? Bir maydanda albıratıp tasladı ǵoy jaslar, ya? Negizinde sizdi chempion bolıw kerek edi dep atır. Gúlistan apamızǵa bir qol shapalaq urıp qoyamız, apa, alıńız. Jaqsı kúnlerińizge buyırsın. Raxmet, marhamat. Mına jaslar bayramıńız benen, bayramnan bayramǵa oynap kúlip júre beriń, aǵayinler. Bayram senlerge jarasadı. Elimiz paraxatshılıq bolsın, jabımız suwǵa tolsın, mına fermer ballarımız orlap, qabı dánge tolsın. Ásirese suwımız mol bolǵay, Qudayım. Suw bolsa bári boladı deydi ǵo. Sol aq júzli, abıroylı bolıp júre bersin mına fermer ballarımız. Mına el basshımız Kamaladdin aǵamız hám densawlıǵın bersin, bizlerge de sol qaytpaydı dep otırǵanday, mına awıldıń jaslarına tártipke shaqırǵanday densawlıǵın bersin, otbası aman bolsın, Qudayım. Raxmet. Salamat bolıń, aytılǵan tilekler qabıl bolsın. Endi haqıyqatında da durıs, tınısh elge usınday bayramlar, jaqsı kúnler jarasadı, aǵayinler, ya. Mına internet tarmaqlarınan kórip atırǵan bolsańızlar, endi bir hár túrli urıslar bolıp atır, ondaydan Quday saqlasın. Sol elimiz tınısh bolsın. Hámiyshe usınday jaqsı kúnlerimiz, bayramlarımız kóp bolsın. Endi baǵanadan beri tilek aytqan adam suwdı aytıp atır, túsinemiz. Palwaniyaz Mámbetnazarovtı mirát eteyik. Marhamat. Raxmet, ájayıp qosıqlarım sizler ushın, marhamat. Kewilli, dem alıń. Shoq-shoq qosıqlarım. Oynaytuǵın apa-jeńgelerdiń oyın-zawıqlarǵa, ya? Shın qálbimnen súyip edim, súye almadıń ba? Qıyallarımda, janım, qıyallarımda. Súymegendi súyip bilmey qıyalladıń ba? qıyallarımda. Shın qálbimnen súyip edim, súye almadıń ba? Qıyallarımda, janım, qıyallarımda. Súymegendi súyip bilmey qıyalladıń ba? Búgingi bayram bárshege múbárek bolsın. Qáteligim ushın keshirim soradım. Birge bolıp keldi, seni qorladım. Janımda qalsań, gúlimdi alsań, menińmen bolsań sen, sen. Júrek janıp ottay, orın maǵan joqtay, qıynama erkem meni sen, sen. Janımda qalsań, gúlimdi alsań, menińmen bolsań sen, sen. Júrek janıp ottay, orın maǵan joqtay, qıynama erkem meni sen, sen. Oyatıp bir sezimdi, ayttırmadıń sózimdi, lal qılǵan sen ózimdi, sen, sen. Gúl bolasań baǵıma, yosh berip sen janıma, túslerime taǵı da enseń. Bayram menen qutlıqlaymız, mine, jalǵız. El kózleri qap-qara, sóz salsa ashıq bala, naz qılmastan bunshama, bergil óziń bir shara. Shıray tolı boyıńa, táriyp kelmes oyıma, kóriseyik kel endi Sarqawızdıń boyına. El kózleri qap-qara, sóz salsa ashıq bala, naz qılmastan bunshama, bergil óziń bir shara. Shıray tolı boyıńa, táriyp kelmes oyıma, kóriseyik kel endi Sarqawızdıń boyına. Oyatıp bir sezimdi, ayttırmadıń sózimdi, lal qılǵan sen ózimdi, sen, sen. Gúl bolasań baǵıma, yosh berip sen janıma, túslerime taǵı da enseń. Oyatıp bir sezimdi, ayttırmadıń sózimdi, lal qılǵan sen ózimdi, sen, sen. Gúl bolasań baǵıma, yosh berip sen janıma, túslerime taǵı da enseń. Janımda qalsań, gúlimdi alsań, menińmen bolsań sen, sen. Júrek janıp ottay, orın maǵan joqtay, qıynama erkem meni sen, sen. Raxmet, oynaǵan ayaqlar zalamasın, demek, endi náwbette mádeniyat bólimi xızmetkeri. Búgingi ájayıp jaslar bayramı múbárek bolsın. Hey! Jigit sózi isenseń janan, senseń meniń súyikli yarım, óziń boldıń aqıw zarım. Sen ózińseń dúnyada barım, óziń boldıń aqıw zarım, sen ózińseń dúnyada barım. Qálem qas ey janım, berman qarap biz taman, sózlerime qulaq sal, sulıw saǵan aytaman. Qálem qas ey janım, berman qarap biz taman, sózlerime qulaq sal, sulıw. Qızıshmań bir dam, bir dam, sálke lázge bu qızmań. Qızıshmań bir dam, bir dam, lázgeni lázge dep oynań. Lázgeni lázge dep oynań, qar súrip hár dam, hár dam, hár kimge bir dam, bir dam. Aha, aha, ah, hey. Waha, waha, wah, hey. Aha, aha, ah, hey. Waha, waha, wah, hey. Istamangu bir jadu, Láylima burdi másmu. Istamangu bir jadu, Láylima burdi másmu. Lákirde kishteke másmu, lákirde kishteke másmu. Qar súrip hár dam, hár dam, hár kimge bir dam, bir dam. Aha, aha, ah, hey. Waha, waha, wah, hey. Aha, aha, ah, hey. Waha, waha, wah, hey. Lázgi lázzet degeni, janǵa ráhát degeni. Lázgi lázzet degeni, vay-ay, janǵa ráhát degeni. Janım hásret degeni, vay-ay, janım hásret degeni, vay-ay. Qar súrip hár dam, hár dam, hár kimge bir dam, bir dam. Aha, aha, ah, hey. Waha, waha, wah, hey. Aha, aha, ah, hey. Waha, waha, wah, hey. Sarı baladan geçtidiler, geçmedim. Aha, aha, ah, hey. Waha, waha, wah, hey. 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 Taǵı da dawam etemiz. Endi Gúlxan jaqpastan aldın, minekey, Watan qosıǵı menen koncertimizdi juwmaqlaymız. Sonnan keyin kostyor jaǵamız. Ket. Allayardıń atqarıwında boladı endi. Marhamat. Qanday ájayıp. Oy, yol sana. Áste júr, áste. Bereket tapqısh. Ey, saw bol, ey. Shúkir eteyin Allaǵa, shúkir eteyin Allaǵa, bir ayaq kózim tústi, jańa keldim bul baǵıma, anara kózim tústi. Waqtıń jetip bir yarım, bir kamalım yetildiń, bizdiń benen maydanda márt oynadıń, utıldıń, wáde etken kel yarıma, anara kózim tústi. Bereket tap! Bilmes márttiń qádirin, bilmes márttiń qádirin, námárt shámille tur, sóyler sózin turǵızın, bir bahası qımbat. Niyetiń ashıq bolsa, shın haqıyqıy xızmetdur. Ash! Kózi kózime tússe, haw, júzi júzime tússe, hayǵa megzes kúlesiń, qaraqalpaq qızları, ey, hayǵa megzes kúlesiń, qaraqalpaq qızları, ey, ay, láylim, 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 qaraqalpaq qızları, ey, ay, láylim, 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 qaraqalpaq qızları, ey, qaraqalpaq qızları, ey. Bir eki qosıq aytıp bereyin, ya, aǵalar, ya? Aǵa, Goroǵlıdan bir qosıq aytayın, Sayatxan Amradan bir qosıq aytayın, ya? Onda hámme otıraq, ya? Naǵız tur boladı sonda. Ay, bárekella. Al seni deyip keldim men Shanlıbelden, keldik ekewimiz birge súrgil Goroǵlı. Tapsınbay-aw netse kózmen elinen, júr keteyik bir áńgege biyzat, júr keteyik bir áńgege biyzat. Jamalın kórmege kewil xosh bolar, kózi ashıqlardıń jolı kesh bolar. Shólde júrseń qızıl dárya tush keler, júr keteyik bir áńgege biyzat, júr keteyik bir áńgege biyzat. Ay, bárekella! Al shól jerlerde kórdim pirdiń qúdiretin, táriyp ettim xosh jigittiń qúdiretin. Al yalǵanshıda úyim berer tuqmetin, berdiler dáwrandı súrgil biyzat, júr keteyik bir áńgege biyzat. Xosh jigittiń ómiri bolsın zıyanı, seniń menen taqdir ketsin ıraqqa. Goroǵlı bek bul eshkili dúnyada, dúzelen dáwrandı súrgil biyzat, dúzelen dáwrandı.